Aganchorire gose akoibairire omonto. Oroche onkorogo, manya okogenda okobeka obogima bwago ase akong'u, ogende kogenda koiba okurume oirere omokungu. Obosi. Kieki bono, kieki. Eh, bono ombwata, nombwata gaki obosi gose nkoragera ngochi. Mochumbe tiga namang'ana ayio obwate. Mochumbe tiga. Aye, tiga kora kora mochumbe Nyasaye moyo are cheko gote. Naye mbora togokwanera. Mochumbe nimo maete ase. Naye mbora Eh, togokwanera. Inche mochumbe ocha. Eh. Okay, naye mochumbe. Eye ninche. Matirita naye mochumbe. Eh, Matirita nomosubati ako Matundura mochumbe. naye mochumbe. Okay. Bono Karibu sana matunda mochumbe ng'ai tegereri. yarwera Yeah. ase ase eh, Bono abwo, Eh? eh, lakini gaki sokoro Eh? giakoruma bono ekere ngokwana omwana one matunda. bono oroche agosiaroka rioka ng'a ng'a matunda naye mochumbe Eh, baninto. matunda ng'ai akorwa ase Moitaba omoroberi. mwensi ng'a ma- matu- ma- mochumbe mochumbe ninto machu mochumbe twensi. Okay, no problem. Chidaika na mirongo etano na isano chia isano na mocha butuko chinsa ibere chia mwambi karibu nanda ase ensemo y'omweri kegima ensemo ya kane kegima omwancho motegereri egatogusanga igateri y'omweri ya kane togusanga etuwani ya gatemba engambo rero tokoraria riga ekore edition torara abagusii baito ng'aki barenge abagusii bakare barenge abagusii bamenyete buya bagosabusia goteba bare kare yane Kare kare, kare yane, ekero narenge omoke. Oh! Omanyete bagotoinyoria ekero kwarenge omoke, ebinto mbire okora imagine ogotenena kwararigereria ng'a lakini ng'a ebinto ebi biachire. Gaki. Ense yarenge bono nki kiarenge eke? Mwesukuru Emete nere yare korokwa emeroka. Ah, tiga gotraenda Korwa ase esukuru togende aye, emeroka. Emeroka. Nomanyete emeroka? Emeroka ii, emeroka nere yarenge emiya Nomanyete sana. kware konyora omoroka osimekire ase kebara raundi Eh, iga, raundi. egotioka buya buya buya. E- emeroka matirito egasi y'emeroka gari ase echau raundi egasi yaye neri Ng'a yare nero yare gotumeka Inche- kogenda aria kebara. Ase emeroka na eh, manyete emeroka ngochia yaineke ebisukari na amatoke. Gwa- kwang'irire ase ebisukari Nko- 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 nkoineka yarenge amatoke na ebisukari. Inche- avocado. Mm. Inche eyio nero naegire eh, bono inche tinyoreti gesimekire Omanyete kebara. oyo no- oyo noyo Inche ma- emeroka oyo nkoenda na- na- tware koenda twanyora aria ase emereti orosana ime twatwa twacha koinekera amatoke na ebisukari soko. Lakini sukuru nabo togoteba ng'a ense ya advancire. Ense yasukire egetambokero, Sana. ng'a korwa ase abanto bori omogeni agocha kwanyora gari ase enyuma yabere emeroka nere ribangi ribangi ribangi. Yare gokonya sana babu. Eh. Noroche ngotebi, eri ne tissue. Straight. Bono akwo nache konya koimoka ne tissue korwa nyomba okoe Igo nekeri ng'a ense yasukire korwa ase yarenge gochia ensemo eyio. Bono gocha ase eri noyo ara arabe kabisa. Noyo erabe. Ng'a goika ogore. Emeroka Nomanyete yare ng'a nomanyete ng'a ebinto binde bire okoimagine Okorora rero enchera abanto bamenyete gwakumia ng'a nki eke, ng'a kare riria omoyega ogakare gose nomoyega gete Christmas, enyomba eomire kabisa, ekebuso giakire, enyomba ekarikwa iga aria ng'a welcome visitor. Chris, eh, ng'aki, eh, Christmas, eh, eh, happy Christmas day. Kwaroche enyomba gechanchire bo? Mapema. Rero ngochanchuchire bo? Naroche gose Eh, Rero nkwa nkobekuchire ebinto ebio. onsarigo amatuko aya rende mba- bamaete ng'a abageni mbache Christmas. Matilda rero nkorikuchire? Yare komu buya bamanya gochora-chora ebinto aria abande bachore amandasi abande barike amarieta gete abande bateba merry Christmas happy new year. Abande bachora omosaraba igo Yeso. Bachora ne- Abwo nokware konyora erieta Mary ririkire Mary. Mary, bare Mary. bare gotumeka echoka gose Ritoke. ritara gose ritoke Ye? igo ng'a ande abande natebetwe ng'a erongori nkoa nkonatere enyasi sana erongori Erongori ya yare obori Nere yare konomandia amagazeti, Erongori. chigazeti. Omanyete echoka atambe sana. Inche egento ng'inyorete naegeretigwe, ekero ekerandi kia kiasibigwe na echinche goke gokebeka amatona amameka aria amatonto aria amaya Aria amaya. amatone, Gogechancha. aria amatone, Kogechancha. amato- amatonto yani kogechancha Amatonto aywo style bono fulani. naro nare korigia. Tari ebitone. Naegereti naegeretigwe kobeka ekerandi amatonto aria, Eh. naegeretigwe gosona ekee, magokoro naro okorosia ebiee, nang'egereti buna okorosia ekee lakini bono tindikonyara korosia ase eng'encho timbwati chingaki Rero echio. kero okorigia ekee, ekee nkiro. Ekee nkiro. Eke araria. Ng'ai ekee kere? Eke. Omotegereria ekee nkire mwago iga agwo. Eh? Eke onsarigo nt- kwang'inyoiri sana. Onsarigo nomanyete ng'a eke nkiare gokendigwa kuma rahisi. Lakini mbire orero. Rahisi, nkeiyo. Nkeiyo. Buna bono onyore ekee kere moyo kero obekire obokima eki na endage esani yarenge y'eng'encho enene. Straight. Mm, binto ebi Omogaka mbiyo. otoitete inche mobori nabwate eke. Obokana mbore ororo nyomba mino agwo. Obokana abagaka bare kobugia kware ko brum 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 brum. Eh, ke. Eh? Sokoro nkwabugetie obokana? Sokoro nkwabugetie obokana. Eh, straight. Obokana buna ah, osariga obokano, obokano are kobotereka nonye ni sakawa oyo orarire, osariga tware kobugia obokano, aye tata tokore okongo, ten ten, aye tata tokore okongo, tokore okongo tokore okongo. Obokana mbori tokore kobwatwa na okongo. kwabwata iga eki na egiita Eh, eki gekobwatwa. na egiita, eh, narabwatera igo rende ekiagera. Obokana kware kong'usa, Mapema. okong'usa chingo chiri dam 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 dam. Ke, Egita ke, namanyete eh, namanyete omogaka oyomo okorwa Ritimani okabugirie egita lakini agachaka raha. egita kero ki nabange bakobugia. Bono Naende korwa nyari abwo bari no abagia ababugia egita abange bari. bono omochando nori ng'a ase ekenyoro giaito omonto namanyete bwa egita na oyomo naende ekero ararete korwa abwo naende tinanya korora omonto okobugia egita mono. Yaani buna ere. Omineti buna ere. Ekero okorigereria Okay. egita egita nyari bari ba- ababugi nabange sana bakogiaka sana abu abakobugia abange. Ebinto ebi iga bia kare mbiyo. Osarigo tata ominto, tata ominto kebacha, abwate ereti papa, ereti nyabao, wi wi wi, ekobangwa amasasi okonyasoyia ase kwende agasa Ekenanda. Eh, eh, ekenanda nki- Ekenanda na ekiao. Ekenanda maega ake, abwate eretio ya amasasi. Ereti eria are korokwa chui nyabao. Karatiga chui abwate international. International eso eria Panasonic. Esikatikiri. Eh. Bono amasasi akobangwa ase egepira gete iga, abangwa amasasi four, omanya korwa oyatereka obeka. Papa obeka naende oereria, alafu omanye korwa oigora, eeh, bono abwo nabo tware gotegerera kabisa pi chi chireti chiaito mapema mapema, korwa iga abwo tata are gototebia kira kiri, kira kiri, tokobora nki tata agotokiri. Iko noinyorete ng'a Lakini ekero mosari tokoinyorani gotaratiga- ekero tokoinyorani sokoro ere eh, kira kiri ng'aki? Ekotibera, Eh. tata ominto are gototebia kira kiri, Mm. kira kiri, bono tokobora tata nki agototebia kira kiri, togacha komanya ng'a chiaragire ensa eyemo. Amang'ana amayia. Bono twa twaikaransa ntwensi bono, toikaransete ekabira akamo kabegete ekebesti akande kabrusete esati mapema akande erong'i etabogete nabo toikaransete tori totegererete bono abari. Papa abari totegererete kabisa serious, omanyete tari buna bono iga abari egosomwa, kwamanya konyora omonto agenderete gotara gochia aria tari gotegerera. Echi Are ne ase chingaki esimi. chingaki chiri chia kare kware koigwa omorai bw'ense ngokwana are korwa eredio. Rais Wi, wi, wi. mtukufu. Mtukufu rais. Naende onyore ng'a amang'ana amayia kare gochaka nerieta Rais mtukufu, omochenu. Gose mtukufu rais. Eh, bono ebinto ebi iga bia kare ng'ai ebinto ense yarure are. Lakini osarigo let me tell you this, na tonya gokwana amange, kare twamenyete buya, onye nyagitari orwembe mapema onye na ekenyabororo gwatirwa iga mapema onye na rigumba rikoriete gose ensuku nyuma, gwatirwa iga na akagwembe mapema kwabeire buya gwachire gochia iga aria, Twaretire oronyambobe iga abwo mapema oronyambobe aganto kare ka oronyambobe karia oronyambobe gokonda rwarara ime iga. Okay twakarusia iga twaka twakonanti maega abwo gutu kwabeire buya Soko mapema. lakini mbuya ore. Ah. Aya namang'ana aria ekero bwanche gotegereria ebinto binde bire okoinyora aye kore iga agwo nka yago ebinto ebi tokonya gokwana eke egetumbe e- amang'ana akorokwa ng'a gose nobokana mbiro ng'a Ekerandi. kwabikirete Ebirandi rero ebikare koonigwa. Omanyete rikare riso amasoso aria ebirandi are kwama kwagenda ekerandi kiatu kiarosigu buya kiaba rero mbiro. Bonsi ariga amabere aruraneirie ekerandi engaki eria pa pa pu pa. Papa pupa ngai bono naende bikorwa ase ebinto buna Yeso oyo omanyene omoga omwana o igoro bono tari mogaka. Omwana o igoro tari gochi. Epupa rende mbuya ingo. Papa pupa ng'ai okorwa. Enki ogokwana ebinto bia abana aye omogwaka omogo. Sorry rende inche nkobaeria ekiagera inche ngochi na master. Okay. Igo nkwarenge oo kare. Eh, eh? Bono tiga intwe abagotu tokwane. Osarigo amabere are ko- koro- ko- ko- koruranerigwa ekerandi gaki osarigo o are koretwa iga abekwe ebikombe ebikombe tari ebikombe kwanza omesote emesota iga twatongeri twatongeri onsarigo amabere kagoitekererete iga amoibori naria akonywa By the way omwana oye gwakwanire naete omobogani oyomo nkanyora ekerandi kero ekerandi boria ekenene kabisa kebekire amabere. Eh. Ngateba omobogani oyo negekone sana. Okirande boronge. Are koragera Ebinto ebi mbire nabegete ororo. Nki aye onyorete omonche omotereri keria gia kare ande akora toinyore kare yago egento keria oroche getaiyo giaru giachete gekagenda gegasira pi ng'ai ebinto ebi biachiete. Totebi ng'a omonche omotegereri ebinto biria bia kare bono mambia 0702 666669 0716 1111 77 igo ng'a omotegereri ominto Getebe FM nabo Getebe Television good morning kona ng'a nointonyire kare agonereria iga ebinto bire biarurwa mbiri bibiga Getebe Radio hello Getebe hello. Hello Gatembe Radio, hallo. Yes. Vanis, Eh, nsaribo. bwakire buya. Bwakire buya nkorogocho bwensindo tunara omonkwane. Onkorogocho eno are. Naitabire mama. Omwana oyo. Onkorogocho aye nondokarie tari ne rionsi. Naitabire nchenke muntu. Eh, igo Yes. buya. Ebinto mbire biarenge kare Yes. bitaiyo. Mhm. Ekerandi inche naikerete lakini siku hizi nkeiyo. Sasa hizi ogokenyora. Ebinto mbiarenge oo buna ebiage, ebituma biakabekirwe, Gaki. mbiyo ng'ebituma nyomba bikobekwa. Amabere naro akaruranigwa abekwe na amaanyinga, Omokora. siku hizi mbiyo. Ebinto ebinge siku hizi bie mbiyo ekarokana ng'a twebire ekegusii kio ekemira ki'omogusii. Lakini obwenerete tonyore abagaka baria abane batosomie naintwe toirane tofundisire na abana. Naki ekero abagaka abanene na babonsarigo bare iga gosomia babakeu na babonkorogo. Ah, Eh. eh, no mogaka ba. Okay, no problem. Aye mama. Eh. Eh, nonyorete buna omogaka okarasikire na omong'ina oye. Eh, amasikani arenge kare Ehe. saii taiyo. Fanis, Ogo ogo eh. kero okoiyora amasikani ayo agwo echiro riosiri nomanyete ng'a ntwe akagorire amache ogopimirwa amache egekombe gwa gwagora kwanywa. Eh, mbiarenge oro. Rero mbire ororo. Rero rero tari rahisi igo mbire oro lakini bike naende bono amache aria are kobeka chinyongo. Amache boria are gotariwa na enyongo iga ning'o togotararia okogora amache egekombe siringi ikomi aria egekombe karia akanaironi siringi isano amache Eh. amache boria ogotaerwa korwa enyongo ime. Eh, saii ebinto ebio mbiya amache Mbiya. akoni butari aria aria are amaye omonto agokwa egento ekiya. Ero ne chichuba. Saii mbiya. Batinde nkoikerete amache okogora egekombe boria ogotaerwa ogotaerwa egekombe. Yaya. Evanisi nabo ako witness iria osiri tware kogora amache. Egento ng'inyorete nense Ekeene oko are twachire amache twatagorire nkogorwa amache. arenge. Amache bori katore eh? Siku hizi nonya ne chinsoko chiria twagachire nchiyo amache saii abanto ebakunywa amache ya embura ya ebisima. Mm. Aye, aye mama. Eh, Amache karumaete are korwa egobosa. eh, lakini saii ne chibesa. Rero ne chibesa. Amache mbusa tabatari please. Asante sana Fanis walio siri bono mambia mbia muno sana asante zaidi imbia muno sana bitumbire oro okurigereria kwaboriga ense yarenga omosunte ime omayete onkorogo igwa egento ogokwanera igo ense yarurare Nimbwate point. ekene pi oroche ekero okonyora omonto omong'ina abwate enyongo Ehe. ateregete enchera ensemo Ehe. kwamu ogotaera amache ne ogotaoria na egekome kwamoa chibesa ense yarurare sana Straight. Inche ningorete amache Eh, riria. lakini osarigo tari ase obere ningokobori. Tata omwana one ogwe preach emiaka yao buya. Etwani agatembe hallo. Hello, hello. Oh. Hello. Eh, Mr. Godfred Mogamuturi. Egamba nomogaka onsariko omogaka omonene iga nomosaa omokonkorogo ne- nomo- nomonye omosaa one Matilda. Nashukuru, nashukuru, nashukuru nimewapata. Karibu. Tigankwana inwe ase amang'ana bwango bwango. Yes. Kiige nkiarenge ororo. Ehe. Kiige ekembe keri giakarosirie obori nkero. Eki. Oruambo ndwarenge ororo. Oruambo. Ah wang'inyoire amang'ana maya. Omonyoncho. Mbora orero. Ehe. Eriakaruga eri twakarukire enyang'eni. Ehe. Okay. Nero orero. Mwayatire chiotipod gose ndwere gose naki amariko y'ebisongo ebisongo. In fact, that's why twatwerera amarwaire amange y'echinda chigotoroma. Aye moga. Kuri yes Mr. Naende kwanyo kwanyori omogusii enyakaruga enyanya ning'ai yare kobekwa. Ng'ai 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 bangoroka sang'ina ng'ai. Sang'ina nomanyete sang'ina. Sang'ina. Irungu nomanyete ng'ai. Gutimaeti gose irungu noe production praise. Tiga oino oino mogaka ori bobori bwaramisi. Oyo noyo igoro omosae nabatebe. Omosaenje. Oyo no mogaka obori makana ogwobori. Tiga Oyo no ababari bebe abegarori. Abegarori bari bagoteba ng'a inwe barobisi kari monya gotwogerera. Ee, nabwo abwo. Bobe. Bono nabwo abwo tari mang'ana toremera buna omonto amerereti emete. Ehe. Noyo igo. Oyo ne emesiko abande bachangie nashukuru pamoja. Mbuya mono sana. Ekero okwana enyanyeni, ekero okwana enyanyeni. Omwana oyo no akire esimi oyo orure oro oyo. Eh. Fred Moga. Agotebi ng'a eh, Fred Moga. Agoteba ng'a mondemereri buna Buna emete ekoremereri buria Emete em- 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 emekogoso. okonyonsi. Emekogoso. Okay. Okay, no problem ndemereri rende. Getembe hallo. Toinyori gekoro kiago nkere ki ekeunyorete aye gose? Onsarigo. Oh! Shukuru. Tiga toremereri buna omwarubaine. Nekeene tiga twegase. No problem. Tiga twegase. Eh. Aye sumbua. Mochokoro. Ee, egento nkere kiare korokwa ekenindo, ngwakemanyete? Ekenindo eye nekokoringa kwabeka enyasi gochia aria kware koringa tari bono. Osariko noigwete? Tamanyeti gento agokwana oyo. Nte- Ntete ngosomire ero iga. Tamanyeti, yaani taramanya. Bono ekeninda na ekenindo negento ekiao. Ekenindo nekerogo kiarenge buna esituri. Straight. Ya eki gwakwana ekeninda. Mm. Omogaka agaikaransire. Mm. Aganto gete karosire buya iga igoro gachanchire gachanchire buna ebinto ebi bi'Abamaasai. Kabekire amameka buya buya bia maridadi. Ebintondo. Amaridadi. Mm. Egeki tayonde bwensi oka okaikaransa. Ntokebwate iga iga nye nkere studio iga ninkebwate. Ore ase etibi nkoroki. Egento ekio omogaka kagocha agote ng'a ndetere ekenindo eki kiane korwa nyomba abwo. Mm. Egia kabere, egetanda nkere twabwate gie chinkini. Keria nkiabwate emechando, keria nkiabwate emechando yaye. Ekiya, ekiya. Okogenda kwao igoro buna kiagotuma kiagoturimokia. Ekiare gogokorisia ngaka. Eh, eke, ekero, ekero mono ere babere gose batato okonyora gekobareta amo. Amo, kwamanya koba egetongo. Straight. Egento kia gatato, ntwagachiire orosana, twarigia chingo chiria chiomete. Eh. Twamanya gochia korigereria kwanyora amatimbo noa agachete ime. Twarusia baka twarusia Nkwa- obonsonge. Nkwariete obonsonge bwe ritimbo, obonsonge boria omanyete bware gwansa sana. Matira nkwariete obonsonge? Mbwariete lakini egento keria. Ritimbo ndiakora ritimbo ndiakorasete gokorusia obonsonge. Bore yellow. Kwamanya kogenda ase enyomba igoro iga kwanyora ebichingiriri noo bire obochingiriri iga, kwamanya gosomeka ebite ebite mwari, abaibori bagocha marogoba enyomba eerete, mwamanya gotwangwa. Mm. Mwaikerete ebinto ebi lakini. Igo nkwaramba are chinchugu korwa igaa rirongo okaakera nse chinchugu ase chibekire. Rika ensemo ase ekiteri gekona gotogota akosoe riko ime. Mochokoro. Ee. Ngwesibetie amache y'embura agabu chirichi kogenda kogenda okaenda goikaransa gwota. Yaya inche nesibire chisonto roche ribasondu. Naende chirichi nchiarenge ororo engaki ya kare ng'a inchwe chirichi. Ogochia gotaboka kwanyora eng'iti noere ensemo naye Jesus Christ. gwesibiri. Ehe. Iga ebinto nebinge ebikorotwe, rero omanyete tokonyora monto ogwesibiri roche pi iga ribasondu. Omonto oyomo bweka ogokora bono onkorobo. Kero gwakaumera eng'iti roche abwo ng'aki ogokora? Oyio oyio atabanete. Naki kware gokora? Mbuya mono sana mochokoro asante gotonyoria aria kare kidogo omaete sokoro igwa amang'ana akorokwo ng'a omaete chinyomba amache are gotachi korwa ase eminyirira ye chinyomba chi'obonyansi Mapema eki abwo. na omogusii Eh, echi ne- mabati atarenge Nachiroka chirichi tu. yaya Ekiagera eminyirira ekorokwo Osari gokwanya gwesi roche onyore rirubi rikorwa aria buna omwana oyo ateba. Getembe halo Alo Getembe. bwakire Bwakire buya. mbuya mono karibu aye Ruth Mwaretire omochataro omuya okare buna twakirete. aye Ruth Ee, mameka korwa Kabianga. ng'aki Kabianga ere Kabianga mbuya ere. Ng'aki ogokina koria gwa kare toinyoringe ebinto biria bitaiyo bono. Inche omanyete ekero nagakinire nobiti twagaakire. Obiti tware gochora nse eye iga buya, obiti nero twamenyerete. Twamanya kogenda twachia gotenya ekegoro giakarokirwe omokirondo bw'onyundo. Bw'onyundo igoro omokirondo? Ee. Ee. Etwagasomia etombe omokirondo amaiga yagachwa. Ee. Twamanya kogenda twasua chinsobosobo chiarenge orosana gete twakorokire onyanga. Onyanga mware gochia orosana? Ee. Igo mwebiseranete? Straight. Twagenda twarutua chinkomoni twakunya engoro twabeka inse buna chiche gotoba. Ee. Twamanya kogenda ne ritoke twabete egete twaasa korunda egetirimboko. Kai. Twamanya koreta amagwa twaansa korwania buna chieri amaagwa y'omonyangateti. Mapema. Omonyangateti noyo omaete Matilda? Omonyangateti. Noyo omaete? Eh. Tayo omaete. Twa- Okay, eh mama. Twamanya tena eki nechieri eri yane nyamagama, noyo tena eri yane nyakeguro. Enchera eria. Twarenge gokora buya sana ebinto Aria papira, papira. Iga ebinto ebio oroche ense ya rurare. Ense ya rurare gaki. Eh. Twachire atambe lakini kare ense ya kare mbuya yarenge ekero twachinete. Egekoroto nkwabegete engaki eyio. Inabegete sandaki twakarokire someka. Moiyeki. Moyetie. Eria ekobera kera omogaso yarumbasa. Yabera mpaka Ogotobe- ogotobe- ogotobeka ebichara. Mbuya mono sana baba. Karatiga aye baba. Aye ekero kware gochora ekero kware gochora eri neriki kware gochora. Mapema. Haleluya. Nyabarari. Kare kare. Mbuya mono mbuya mono. Mbuya mono sana. Etwani ya Katembe hello. Alo, Osarigo, O aye tata. Madiri jana nkorogo, Eh. Ng'aki gekonge. Getembe ni mbaya mbaya mbovu. Karibu sana. Mbaya mbaya mbovu. Konge Central Complex, Akurukunga nere gekonge Central Complex. Dynamic. Dynamic sound swaga iga bono totebi. Yes, tianga sasa mutara state ndete kokonya nkorogo. Eh. Na igure igagokwana chireki itakimanyete. Tamanyeti ono omogaka omwegero nomosae nabatebi mogaka ninchende iga iga. Okay. Ereti entang'ani, Nerinya echui. no, ereti entang'ani, Mm. igo yare kokwana national yare abere aye medical Tanzania. Kabisa. Yekibao. Yekibao. Ya kabiri. Yakabe tukamara gotwara sanyo. Eh. Sanyo ni nyeroche. Ya gatatu. Yakato tukamara pilipu. Igo. Exact. Ya kane. Omonto orankonya abwo no international okecho Esi category international. Tang'ani, Eh. lakini national nigo yarenge eredio yogokumia y'amasasi ane Igo. tokobugi bakagunda lakini ayanza kobuga Naende nkoberi twaringa amasasi aria tokonyobeka riko omorero ayi kabisa naende toiranie eredi ime. naye twane eredio mwakwayebwate ekenyoro national Eh. aye n'omonto osikire ekenyoro ekegima Abanto bagokoruseria egofi. abanto kabakoroche ekenyoro ekegima naye okoruseria egofi nyono nomogaka otuga amaiga ogokwania Mapema. tokende gokora nkeri ng'a Yes. twabate madress yomogusi onkoko narimanyete nererie Riyo. Riyo. Egesero. yo Grade. Mbuya mono sana bana kurukunga dynamic sound. Kuruchiza mochirichia. Gekonge karibu namwambia. Gekonge complex. Omwaka ono omwaka omuyore tatae. Ayo omwaka ono omwaka omi nakuruseria egofi kuruga konge. Dynamic sound. Ekero twarenge kare. Tigo omong'ina amobwate ebigoro ching'aki, igoro ching'aki tonyore omong'ina oyomo omaete egekoro getebalo. Totebie amang'ana aya bono. Omaete nche kare, Eh. kare mbura yare gotwo nonye ekero konya nasokire. Eh. Onare gotenena isiko. Eh. Eh, siri isiko. Huyu Eh. akitia buso. Kegontwera. Mapema. Naende ebinto bia kare, Eh. omete nere yare korokwa emiogi. Emiogi. Eh, bwekaine chinkomoni. Emeremo yaye tebia nkoroko. Eh, riamene tware koria. Eh. Arabwo omanye gocha ebinto mbiri chinkenene. Chinkenene. Eh, Eh. twamanya kori mpaka ebisarara. Igo nkwariete omongeche. Yonsi ebitwarire ebino bitware koburukani ching'eni omongeche. N'amato y'amakongiro. Paka paka kabisisamba nero. N'amato y'ebiasi. Amato y'ebiasi paka ye paka yechinyanya. Endagera enyansumo negwansa enterere. Mochokoro chinsase ng'enye chikominyoka. Aro mochokoro. Ntware kobeka maguta. Eh, mochokoro. Tokorere gago igoro amang'ana maiya. Mochokoro. Amaguta. Okware kogoreka gwasarora. Asante mono mbuya mono sana erino ase enchiri gaki bono mambia mwategereri chinsani isato.